Gitme. Hala farkında değilsin. Ben değil, sağlığımız gidiyor. Bak, heyecanımızı yitirdik biliyorum. Sorun sende değil, ben de biliyorum ama... Anlamıyorsun, sorun ne sende ne bende. Horlamanın tek sebebi yutağın. Ama sen beni suçluyorsun. Tamam, söyle. Ne istiyorsun? Sağlığımız için, rahat uyumamız için, horlamayı bitirmek için, zinde uyanmamız için çare Tuğrul Saygı'nın çene protezi. Bizi ona götür. Horlama protezi kişinin horlamasını ve uyku apnesini engelleyerek daha kaliteli bir uykuya sahip olmasını sağlar. Böylelikle kişi daha dinlenmiş bir şekilde ve daha dinç bir şekilde uyanır.